Le ton zeneral de Navin Ramgoolam finn enn ton darogans di pouvwar. Me mo kapav dir zot, dan sak sirkonskripsion, nou pe al gagn 3-0. Deza nou kone ki rezilta pou ete, li pou 3-0 dan sak sirkonskripsion. Lapopilasion ti an drwa d'expect enn sertenn imilite, enn ton dimilite de lapar de Navin Ramgoolam. Me se lekontrer ki nou ena. Se enn ton darogans o pouvwar o fil de lakanpagn. Mo pa krwar ditou. Donn mwa enn lexanp darogans. Nou'nn fini gagne, pa trwa kar ki nou pe al rode. Nou bizin 3-0 dan sak sirkonskripsion e nou pou gagn li. Gete, enn zournalis dir enn betiz parey. Mwa, alor, zot zournalis, zot ena tou ledrwa. Nou, nou napa drwa, zot ena drwa tret nou de tou le non e de tou sa, wi. Me nou, kan nou remet kikenn a so plas, ah, se de larogans, monser. Lot zafer ki nou trouve, se kan nou vinn koz 60-0, dimoun i pran sa pou arogans. Nou ti tro sir de nou, e se vre, nou ti sir de nou, nou aksepte sa osi. Donk, nou trouv sa kouma arogans. Me mo kapav dir ou, enn 60-0 pe vini, pena bare. Mo kapav dir osi ki dan tou le 20 sirkonskripsion, nou pe al gagn 3-0 piso partou.